Diyos ko. Ay, Lord. Ayan niya, tinarugya-ragyanan na. Hala. Diyos ko, Lord. Namin pinsan na nauram dahito abalay iti linazin Zone 1 Bangkit Abra pasado alas 9 iti bigat. Hala, Diyos ko, Lord. Diyos ko. Apay, awan da. Awan pulos tinisalbara gamit kananyaman nga likamen ken nauram pa itinaiduli na 20,000 pesos cash iti Jura Box. Istorya ti 60 years old na PWD ni Teresita Blando na panakitsenda ken awan tinabati ti balayda gabuta simrek pa iti trabaho na ti mister na. Mapapati nagtaod ti uram itinabaybayan nga naglutuan na ti binugbog abalangeg. Injak ispektara na nga mapuran ti balay ta awa mo tamok nga pool no di kiti nalpas kami nga nagluto ti datami binugbog tapos injak amo no adang nga tanang kayam-kam nga pool kasjay tapos so nga palang tiyendaan sir dag tiyendaan danang itawag kanyak sir nga mapupuran ti balay patulong kam kumapon nakasti mati sitwasyon ko pa minjak mapay nga makabiro kabo. Itinisang ng investigasyon ti Bureau of Fire Protection Bangged. Alisto nagkayamkam ti apoy, gabutan na arami ti light materials sinagtaudan ti uram. Naideklara fire out kalpasan ti grup 20 minuto sa parang sabsab ti apoy. Allegedly sir, ti point of origin pa ti may bagak niya. Ta nagrugi ditoy base ti eyewitness. Ken base mo ti initial nga findings mi, nagrugi ditoy kitchen and then napanawan da to ilutuan da nga binugbog. And then dayon kamo sir accumulate mo ti fire. So possible nagramaramid 20 bubongdan ta light materials lang ito bubongda kawayan ken kayo lang. Awan met tinasugatan iti pasamak. Investigaran da pa yun niya ti kangrunan nga makaigapo ti uram. Nagbaliman na karit kadakwada ti sana panakayasideg ti fire truck gaputan na ilet ti kalsada iso nga inwayatan da ti hose aging kay ti maruram mabalay. Kabayatan na dagos met nga maraya ti lokal gobyerno ti Bangged ken ti DSWD nang ipaida ti food packs, non-food items, temporary shelter ken financial assistance sa 10,000 pesos manipod iti DSWD ken 10,000 pesos manipod iti LGU. Dati ti misang parte ti serbisyo tayo. So dati ti ko nandang relief operation. No, dati didigra nga mapasamak at ti gobyerno lokal. Kasama ti nasyonal at dapat tamat na wagas nga may danon da iti insigida nga assistance kadagito yung nadidigraan. Iti naitid dagiti so dagiti materials nga para iti emergency nga pagyananda pa lang nga tent. Babayan ti pa naki-coordinate tayo iti SWAD ito yung GSWD Abra. Ket sungad dati amin tatag ito yung site mismo. Tumultulong na ito yung taga LGU Bangged nga mangipatader ito yung tent. Dumad na iti gamit pambahay nga tulong iti DSWD. Napalos met ti panagyama ti pamilya ti nauraman gabutay ti daytoy panubok da iti biag at dagiti dagos nga marayat para iti alisto a panagbangon da. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.